guys, oh, sa akin guys, oh. Los. Dito guys, oh. Guys, bunga na darig. Saan guys? Banana Q, ano pa yan? Bunga tayo na doon, boys. Patay, bunog na ito. Guys. Tawa guys. Tawa. Ay, makulas mo daw. Ano yun? Dagi pa na ako, dali. Gi, yugos. Yugos na. Agad. Tawa mo dyan, guys. Guys, marami tao. Ako ito buhat dali. Ako ito magtitiwas. Guys, tupo namin guys para tumba to guys nga para hindi makaharang sa dalan. Baran sa dong. Tama. Dara. Pero guys, puputo lang sa akin guys. Ito. Kanyan nyo guys. Tapos, iilalim guys. Sakay din guys. Kung nakabatog pa. Guys, tapos na. Tapos na. Dito pa guys. Sahad tayo ng duga guys sa Gumbel. Gumbel guys. Sahad tayo ng duga sa Gumbel. Butong-butong pa guys. Naya kan hilak. Guys, medyo mabigat mamubo guys. Guys, marami guys. Malaki. Pagkain ito, mahaba lang. Tara guys, lagi-til guys. Tara guys, biling ito. Na ate, siping man. Guys, wow! Laki! Bugtok. Kapriyas tang marmal bilig isa. Guys, bugtok kinain namin giso. Bugtok to, wala kong alam. Ay! Che! Ito lang pagpail guys. Guys, may akong tagtagin. Huwag kong pake ba eh. Sikaw saging, ikabalakay, kaunlag mo tanan.